Цогиги цо гӀажаибаб хӀадис буго, Ибну МасгӀудица бицараб, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ аварагасул асхӀабасда данчӀванила жин. Жингун данчӀван гъол кӀиялго цоцалъ речӀчӀанила рагъизе. Гугаризе цадахъ речӀчӀанила гъол. РечӀчӀараб мехалъ гъов асхӀабас гьаб жин къезабунила. Къезеги гьабун гьас абулеб буго жиналда. Жинда рагӀунги букӀанила, жинда лъазеги лъалаанила нуж гьединал загӀипал. Цинги жо бажарулареб махлукъ букӀин, жинда жакъа бихьизеги бихьанин абулеб буго, кӀал гьикъулеб буго жиналдаха. Гьанже гъо жиналъ абулеб буго, жиндие цоги нухалъ рес кье мунгун данречӀчӀизе. Гьанжеги дуца дун къезе гьабуни, дица дуда цо дуе мунфагӀат гьабулеб жо малъилин абун. Гьанже кӀиабизеги дандги речӀчӀун, гьанжеги гьав асхӀабас гъо жин къезеги гьабун, хадусала гьас абулеб буго жиналда: «Дуца кьураб рагӀи букӀана дида, дие мунфагӀат бугеб жо малъизе, малъеха гьеб». Гьеб мехалъ гъоб жиналъ абулеб буго: «تقرأ الله لا إله إلا هو الحي القيوم». Дуца цӀалила гьеле гьеб Аятул Курси, ай Аллагьу ла илагьа цӀалила дуца, абулеб буго жиналъ гьав асхӀабасда. Гьас абулеб буго, цӀалилаха, цинги щибха ккараб, цӀалила дица гьеб. Гьанже абулеб буго жиналъ, гьедин цӀалараб мехалъ, гьеб цохӀониги рокъоб цӀалуларо, цӀалараб мехалъ гъо шайтӀан гъобасан къватӀибе тӀурун гурого. Кинаб къагӀидаялъ? «له خبج كخبج الحمار», гьадаб букӀун гьарищха хӀамар жиб тӀурун унеб нахъасан сасги биччан. Гьагъадинаб къагӀидаялъ тӀурун унела рокъоса къватӀибе шайтӀан, гьаб рокъоб цӀалараб мехалъ «الله لا إله إلا هو الحي القيوم», Аятул Курси, ва цинги гъоб лъугьунарила рокъобе рогьизегӀан. Хириял диналъул вацал, нилъеда малъун буго, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нуж регизе унеб мехалъ нужеца Аллагьу ла илагьа цӀале. Гьанже гьаб хӀадис лъугӀичӀо жеги. Гьаб кинабго бицун хадусала, гьаб хабар бицунеб вукӀараб бакӀалда цо вукӀарав асхӀабас абулеб буго: «Я ибна МасгӀудила, гьагъав жингун вагъизе речӀчӀарав, цинги гъос гъоб жинги къезабурав асхӀаб щивгӀаги вукӀарав гъов, цощинав гьечӀо ГӀумар асхӀаб гурищилан», абулеб гьикъулеб буго гъосда. Гьанже абулев Ибн МасгӀудица: «ما يكون هو إلا عمر رضي الله عنه», ГӀумар гуреб батӀияв щивхъила вукӀинев. ГӀумар вукӀун вуго гъов чи. ГӀумарица къезабун буго гъов жинги, гьеб къезабураб малъун буго жиналъ, асда дуца гьедин Аллагьу ла илагьа цӀалалани, гьеб мун вугеб рокъоб шайтӀан хутӀуларо, тӀурун уна, рогьел баккизегӀан гьениб букӀунаро. Гьелъ аварагас малъун буго регулеб мехалъ кьизе унелъул Аллагьу ла илагьа цӀализе. Малъун буго аварагас Къул агӀузу, цинги кӀиябго Фалакъги, Къул агӀузу бираббин насги цӀалун, цинги хадуб хатунибги пун, черхалда бахизе, гьебги малъун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже цо пикру гьабе гьадинаб жоялъул, жакъа нилъер молодёжь, нилъер гӀолохъаби кин регулел ругел? ГӀундузда наушникалги къазарун, кечӀги биччан, хадуб кӀиабизе гъоб кечӀалъ ворчӀизавизегӀан биччан букӀунеб буго гӀинзунеб музыка. Гьедин бугеб мехалъ, гӀажаиблъи бугищ жакъада, хасго цинги гӀолохъанал васалаздаги ясалаздаги гьоркьо гӀемерлъун руго гьал жиназ ккурал чагӀи, жинал чорхолъун гъоз зарал гьабурал унтарал чагӀи гӀемерлъун руго, гӀайиб гьечӀоха нилъеда гурого. Аварагас гьабуралъул гӀаксалда гьабураб мехалъ, гъоб нилъеца малаик рикӀкӀалъулебщинаб жо гьабураб мехалъ, гъобе шайтӀан гӀагарлъилари. Вообще гьал жиназул, гьал шайтӀабазул гьаб иманалъул чагӀазе расгиха ургъел букӀунареб. КигӀан гъозул цин бицананиги, кигӀан гъозул рагӀананиги, гъозе расги ургъел букӀунаро. Щай гъо? Щайгурелъул гъол Аллагьас, аварагас бихьизарун нухдасан уна, гъоз цӀалулел жалги цӀалула, гъозе расги хӀинкъи букӀунаро. Гьаз хӀинкъиги букӀуна, заралги гьабула жиназ, аварагас малъухъе жал хьвадуларел чагӀазе.